2 Yorhaq sanqbof ardanq bae-eu dawq. Yorhaq sanqbof nyiq taf yawtaf hawr-eu dzair nyiq taf-anr AD 98 heu kaq-anr bof-euq mae. Teungae Erpersu-anr maqngeur nar, teu-euq dawqpae dawqdzer jawrluf gar dur-awr, aqyawf arkhof 100 khof heu kaq-anr jav gar dur-eu mae. Yorhaq aqyawf-euq sanqbof-anr tsawrmawq tsawrkhav pyeuf-eu ngar, Miqyaer nae tserdov-euq zaqmiqzaq hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq jawrgar sanqbof heu taf bofanr laf-euq ma laer aer-awr danqbae taq-euq mae. Tiqghaq nav tserdov taq-euq zaqmiqzaq laer aer-eu heu nar, Kalizaq armur-anr aer-eu maqngeur nar, Kirliqyaq laer kur-eu maernmr zaqmiqzaq-anr aermawf nga laer noeq-euq mae. Tsawrmyanr heu nar, Gaqlir tsawrmyanr pyeuf-awr, zaqmiqzaq laer aermawf-eu mae. Sanqbof nyiq taf yawtaf-anr yawbae taf lafkhoer-euq garkawv ghawqmya kawv anr-eu mae. Yawjeq majeq, Yorhaq Kalizaq maernmr deuq yagaq-eu garkawv-anr dzair tiqpov paraer keuv taq-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq laer ngar aerluf-eu heu-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf gar aermawf-eu mae laer jir paraer taq-awr, jaqmyawf maershuir shuir-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani mirtsaq khoertav irbyan taq-euq mae laer jir sartir parbif taq-euq mae. Yeqsur-anr muir-eu heudeuq Kali tsawrhaq laer maqdaef le-a laer aer-eu mae. Nawr siqnya ma lor. Yorhaq, 2 Yorhaq yawnyir 10 hawr-eu 11-anr sanqbof yawbae taf lafkhoer-euq garkawv deuq-anr paraer lanq taq-euq mae. Teugar, Kali maeq-eu tsov-eu jeq naeq-aer maeqbeu-eu tsawrhaq deuq-anr ngaeqkeuv taq-awr, Yorhaq aqyawfmaf-anr irkanr lafkhoer taqha anr, dawqcawq khawf taqpuq naeq laer jir paraer-eu mae. Yorhaq-euq sanqbof nyiq taf yawtaf-anr hawngae, aqyawf tserdov taq-euq maernmr deuq-anr gaq-eu laer siqlar-eu mae. Yorhaq aqyawfmaf-anr Kali naeq-aer bi uvlanr ler mawf-eu uqtaf, aqyawfmaf-anr lafsawq tiqbyan tiqlof biza mawf-eu mae. Nawr 2 Yorhaq sanqbof-anr gui ngae, tsawrmawq tsawrkhav pyeuf-eu ghaqkhaer heughaq Kalizaq maernmr deuq-anr gaq-euq uqtaf, aqyawf maernmr deuq-anr Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu lafkhoer bidaef davlef mawf gar hawtaq. Khoernar, puiq-eu deuq maeq gar laf maqdaq-eu deuq, muiqdui dui-eu lafsawq pyeuf-eu Miqyaer-euq mirkhanq jeqbir za gar jir hawtaq.